top 10 no kaman bahai ma tong sagat da belai kan kushi tai select ngarong bagi vacation emotional set man tongo to manika borok wasuk struggle clay femen bishingo clay tai wisha hake kazaman bate buzung wish clay borok next time mo borok tai wish try khainen bagi ge obo krani no system che pulawa hage sanamjak ba sai kusugo je original kaham rok no tisanai aba ene chi niyam salajak ba dol rok no do mai nang phano maya karsinai kinarolo bahai bukha bahai ma tong sagra di o norok ni bum khwe sin sikang ta bukha lengni tong ta no mane kirimani bai mo hai mixing tong la te excitement plus kirimani hake ma tong ta ke jepro ani mungna za khang kisha relax feeling kha bo pai je selecting aro na bagai kha bai ma hain khata kasuk tong thok malia ge te kisha ga singjana kan ke pula pro do tida tiki ato jotone bum khobai gra kha apro ko nortam ni wansuk tong je tiki ne rang do bum khoka na tiki rang do bum khoka ta ni wansuk tong apro ke afro tik ne ron no mungna khanan khagai tok amon cheng clap ro kha haika ginar le tam ni mansuk tong apro je tiki ne rang do khoka na tiki rang do khoka apro do sabo kon participate thake apro no lekha mani ji kenora pula bum khopro tam ni wansuk tong mani tiki ne rang da tiki rang khoka ni wansuk tong mani tik ne rong ni khoka na hintong kinana do mani man nuka sing de har tongo te bum khojai rok do kisisa mok ma rok haing tokha gitam sabo rok oti ke rok bai norok kok da salai pika sawo borok bahai sai kalang jung oro means jung sak kaisa orong ma phano chini khawal borong bagi hamesha tongnai ke norok asik tonglai mani tabsu jarang ke 4-5 bar sik participate ma kaikena gobon bising norok dol rok bum rok phone number rok na dana lekha dol hisabe na lekha joto ni nai pika ulrogo amo forever contact toni nai borok bai mane borok chini bakhawa kaisa special place mane place nai pikata kaya jaga borok ekdom special ha habai thanga so contact lose khaya namu bele impossible chinta ge 8 tarik buskang 8 tarik go bo hani hai krai phinai aboni bagai norok busuk ready khlaino busuk jarati kosto khlaino tamong 8 tarik go do hani hai teisa saijak phinai 8 tarik go do norok teisa participate ma khlai phinai perform ma khlai phinai kapro bo krai phinai semi final ka final list ni bagai apratlang jagonai inke bahai busuk jarati kosto khlai man norok busuk practice khlai man practice jung oning struggle ma khani to maning ka omochi ni one shung mani kaisa jung na fulfill khaya bagai jung oning struggle khani je jung khlai man ka buskang ni 8 tarik ni bagai gan choose khaijar ter tong taksa jorate le list rohoya ko bosno tini ega khana horo nai norok ni hoite kun one suk jakari ke buskang mar sap ke obno sap nai borok choose khai ru sono bagin ta ka jung choose khai ma bagin borok sono choose khai de ma ba ke nong no nai tongnai rok subai tongnai norok video no khorang khanai tongnai rok tam sanam jung sagat da bele kana hambai chungno asik jorate chungno support khaima bagai chungno hamjangma bagai tei chung hope khayo future ro bonor chuna dikin support khai tongnai hene bele ke hambai amon bagai ge obuka miss rahel kolani binama bahai ma tong sagre hambai ani basa je audition di mazrani simita bas porjonto bo tiki hoino tongkho haini bagai ang bumangui bo haini kha tong thokjak ka buskango ba tamajan engna bo to kai torsi saiman nai bele ke tong thokjang na bele bo kha tong thokjak kan jang tang sing tai sa borok bai kok salai nai na ka tin bagai sing lasina joton hambai